Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير الذي أخبر عن ربه الكريم أن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. وصلى على سيدنا محمد. صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلوت به الأغلاس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس. أن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائد لا مساس، وتخلفهم بعد الهلاك والإفلاس، والبؤس والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وزنة ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك، فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Girion yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. La kaum muslimin ngambil lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Girion yang kita bersama ngaturan ganjaran Fatihah. Kita aturkan kehadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pangarang-pangarang ilmu-ilmu syar'iyah, ghuru-ghuru bâdhân mestè bân ghuru-ghuru dâta sakè', pangaseppo-pangaseppo lakè' maupun binè', la-bhâlâ-la-bhâlâ tatangghâ, bhângsa, jemaah, ca-kanca, kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd, santrè bâdhân mestè. Orèng sè ngabây bhâghus dâ' bâdhân sadhâjâ, orèng sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bâdhân sadhâjâ, orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bâdhân sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bâdhân sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam lakè' maupun binè', khususnya pamirsa pangajiân Banyu Girion sampun la tinggal dhunnya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Kiai Abdul Hamid Beringin Plengan. Pamekasan, sampon la adhinggal dhunnya arè Selasa, tangghâl 12 Rabiul Awal 1448 Hijriah. Jhughân atorraghi ka almarhum Haji Thohir. Haji Thohir Poto'an Lao', Kampong Tèmor, Palengnga'an Pamekasan, sampon la adhinggal dhunnya malem Rebbhu, tangghâl 13 Rabiul Awal 1448 Hijriah. Mon mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan mendapatkan pengampunan sapora dhusa-dhusana, padâ bân berkah kobhurna, salamet dâri sèksana Allah, dâri ahli sorga tèngghi. Ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah, ollè pertolongan Allah, ollè perlindungan Allah, ollè ma'unah bân inayahna Allah. Mon mandhâr kèngèng syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, syafaat para ulama, syafaat para aulia, syafaat para syuhada, syafaat para sholihin, syafaat para guru, syafaat bângaseppo. Bân mon mandhâr kèngèng tambâ'ân, bân mon mandhâr parèngana kalabân barokah-barokahèpon sè kasebbhut, mon mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân ka akhirat bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mon mandhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân, sareng belas kasih sayangèpon Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mon mandhâr kèngèng barokah-barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo, mon mandhâr parèngana sè barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jemaahna, barokah jam'iyana. Èparèng barokah kasabbhâ, barokah mata pencaharianna, èparèng barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna, barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna, bân sadhâjâ kanikmatan-kanikmatanna. Sè tambâ'ân taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâlem jhâlânèpon pètodhuna Allah, mon mandhâr kajembhârân-kajembhârân, kakombhiran-kakombhiran, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan, mulai dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat, èjhâuwaghi kasossaan-kasossaan, kasempekan-kasempekan, kaserbhekan-kaserbhekan, kasalekkowan-kasalekkowan. Mon mandhâr pokat majâr otang kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy aotang, èparèng bâjârân potang-potangnga. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna, ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèng husnul khatimah, èparèng lanjhâng omor, berkat Allah, bân dâ' ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor, menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèng sehat, bârâs, salamet, aman dâri cocobân, dâri musibah, dâri balai, dâri bencana, dâri malapetaka. Salamet dâri fitna-fitna, salamet dâri kadhâliman sè dhâlim, dâri orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep. La nyala sè la nyala, ganggu sè aganggu. Salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri kandhina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, lopana atè, matèna atè. Kan mamator parana kuat iman, kuat Islam, bisa memperjuangkan agama Allah. Di dalam para Rasulullah, nasaki perjuangan para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo. Mandhâr dhâddhi jhâlân, mandhâr dhâddhi jhâlân, dhâddhi perantara, dhâddhi sabâb èpon kowat jhâjhâna. Bân mennang Islam bân umat Islam. Mandhâr tambâ ilmu sè bânnya', sè manfaat, sè barokah. Para tekka hajat kalabân ghâmpang tercapai cita-citana, bân sukses usahana. Bân terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات وعلى كل نية صالحات وعلى نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم. لهم الفاتحة. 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 Para mitra pengajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulân Rabiul Awal ka'dinto istimewana bânnè polana Al-Ashhurul Hurum, bânnè bulânna Kanjeng Nabi, bânnè bulânna Allah, bânnè bulânna ommattèpon Kanjeng Nabi. Manabi bulân Rejjeb panèka bulânna Allah. Bulân Rebbâ, bulânna Kanjeng Nabi. Bulân Ramadan, bulânna ommattèpon Kanjeng Nabi. Al-Ashhurul Hurum. Empa' bulân sè molja nèka ampon ètetteppaghi neng è dhâlem Al-Qur'an. Bulân Takepe', Rèyajâ, Sora, kemudian aloncat ka bulân Rejjeb. Nèka Al-Ashhurul Hurum. Manabi bulân Rabiul Awal ka'dinto istimewana. Sabâb kalahiranèpon Kanjeng Nabi bâdâ neng è dhâlem bulân panèka, bulân Rabiul Awal. Tangghâl 12. Qubaila subhi, sabellunna sobbhu. Nabi sè bânnè nabi sembarangan, bânnè makhluk sembarangan. Tapi makhluk yang sangat-sangat istimewa. Muhammadun basyarun. La kal basyari, bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammad ka'dinto manossa kèng ta' padâ bân manossa biyasa. Bhândhinganna nèka dhân-padâna bân yakut, tapè bânnè, yakut nèka bâto kèng bânnè bâto biyasa. Sabâb bâto biyasa panèka ta' patè arghâ, bhunten. Sè arghâ panèka mon cè' bânnya'an. Mon bâdâ orèng aghâbây fondasi palèng mon bâto karang. Tapè manabi yakut, anèka indah, èkasennengngè bâto nèka cè' lebbu. Sèngghâ larang arghâna tèkanè' kènè' larangan bân bâto sè rajâ. Begitupun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' seperti manossa-manossa sè laèn. Beliau panèka orèng sè amanah, orèng sè ta' pernah lècèk. Walaupun è dhâlem ajâ'-ghâjâ' ta' pernah lècèk. Kanjeng Nabi ka'dinto sè alaksana'aghi dâ' ka amanah bân sè madâpa' dâ' ka risalah. Ballagha risalah wa nasahal ummah. Kanjeng Nabi ka'dinto sè aghâbây bhâghus bân akerrep bhâghus kaangghuy ommat. Manabi kita panèka ollè kanè'matan sè palèng aghung, napa? Iman. Napa? Islam. Lah, nè'mat sè palèng aghung nèka ta' rèng polana bân Kanjeng Nabi. Kita mendapatkan nikmat sè palèng aghung kalabân sabâb bâdâna Kanjeng Nabi. Manabi kita panèka èparèngè orèng. Parèngè pèssè, parèngè pèssè. Iyâ, tantona senneng. Cinta. Tapè pèssè tèmbhâng bân iman, ta' sabârâmpa, bhunten. Lah, manabi dâ' ka orèng sè aberri' pèssè saos kita panèka cinta, kita nèka senneng. Maka tantona dâ' ka orèng sè aparèng sè alebbiyân bân pèssè panèka lebbi cinta polè, lebbi senneng polè kodhuna. Manabi orèng panèka pandai bersyukur bân onèng dâ' ka arghâna iman bân Islam. Bân tantona ta' sakadhâr asyukur, adu'a'aghi. Kalabân shalawat. Jhâ' sampè' kita panèka enga' Kanjeng Nabi ta' ashalawat. Ketika èsebbhut asma Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' kita nèka ta' ashalawat. Ashalawat, adu'a'aghi Kanjeng Nabi, walaupun du'a ka'dinto hakikatèpon sè palèng èkabhuto, èbhuto ka abâ' dhibi'. Sabâb manabi Kanjeng Nabi ka'dinto ampon lakar la Allah Ta'ala langsung sè aparèng. Tèka aparèng bârâmpa bighi' bhâi, tanpa bâdâna orèng sè mènta. Isi lakar Allah Ta'ala sè ashalawat, yâ. Sè aparèng rahmat. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Dhâddhi kita ashalawat, yâ, parlona dhibi'. Parlona dhibi'. Ma' pas ta' ghâdhi kita panèka shalawat, adu'aaghi Kanjeng Nabi, di mana du'a kènto lebih banyak kembali dâ' ka abâ' manfaatnya. Kita segghut èrèng-parèngè saos bân orèng, rejjhâ' èparèngè talas, parèngè jhâmbhu, parèngè pao, parèngè pèssè, parèngè napa, terrosan èng-parèngè. Panèka jelas ampon la kenceng kaangghuy adu'aaghi. Padahal napa arghâna arta ètèmbhâng bân kaimanan? Tantona manabi dâ' ka orèng sè ampon la dhâddhi jhâlânna kaimanan, sè ampon la aparèng jhâlânna kasalameddhân, jhâlânna kaontongan, jhâlânna kamoljâ'ân, panèka kodhu lebbi kenceng polè kaangghuy adu'aaghi. Lastarè adzan kita panèka nyo'on ka Allah, "Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah was salatil qaimah, ati sayyidana Muhammadanil wasilatal fadilah, wasy syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah." Rahmatika ya arhamar rahimin. Adu'a kaangghuy baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kodhu bânnya' akalangkong. Èngghi asokkor ka Allah, akalangkong ka Kanjeng Nabi. Kalabân nikmat kènto kemudian kita panèka bhâkal semakin dijaga kaimananèpon. Asokkor ka Allah kalabân amolod. Maka berarti orèng panèka asokkor kalabân bâdâna Kanjeng Nabi, sè dhâddhi jhâlânna iman bân Islam, sè dhâddhi jhâlânna nikmat. Maka kita akan mendapatkan tambahan kowatta iman, kowatta Islam, bân sajân bânnya'an kanikmatan. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyokkorèn Kanjeng Nabi berarti nyokkorèn kaimanan bân kaislaman. Nyokkorèn Kanjeng Nabi nyokkorèn dâ' ka sadhâjâ kanikmatan-kanikmatan. Sabâb sadhâjâ kanikmatan panèka kalabân sabâb bâdâna Kanjeng Nabi. Bahkan kita panèka berwujud sebagai manusia panèka kalabân sabâb Kanjeng Nabi. "Laulaka laulak lama khalaqtul aflak." Mon tadâ' bâ'na Muhammad, ta' kèng bâ'na Muhammad, sèngko' ta' kèra menciptakan alam yang ada. Maka manabi kita panèka amoljâ'aghi Kanjeng Nabi, sèra sè bhuto? Bânnè Kanjeng Nabi bhuto amoljâ'aghi, kita dhibi' sè bhuto dâ' ka Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi dhibi' cè' la kala kakasèna bân sè èkacintaèn, zat sè aparèng sadhâjâna kanikmatan. Mon bibir orèng lem-ngalem Kanjeng Nabi, bânnè Kanjeng Nabi sè jân molja. Kanjeng Nabi la kala molja-molja, ta' osa lem-malem la kala molja. Justru sè ngalem panèka dhibi' sè parlo kamoljâ'ân. Kanjeng Nabi ta' bhuto, bhunten, dâ' ka èmoljâ'aghi kita, karna Kanjeng Nabi la kala orèng molja. Kita panèka sè bhuto Kanjeng Nabi, sopajâ kita panèka jhughân noro' molja. Maka Imam Al-Busiri sè ngalem-ngalem Kanjeng Nabi, luar biasa. Dari asal Imam Al-Busiri panèka andi' panyakè' sè malarat tambhâna, panyakè' stroke sè parah. Tapè kalabân maos Burdah. Ngarang Burdah, èmaos, èmaos. Yang Dhibi' Imam Al-Busiri panèka Emmaus. Nèka pas èrabuin Kanjeng Nabi, èosap bhâdhânna bi' Kanjeng Nabi. Langsung bârâs, ternyata dhing ampon abungo dhâri sarèna, bârâs ongghu ternyata. Nèka nunju'aghi bahwa Burdah panèka lakar bânnya' khasiat. È dâlem syarah Burdah ka'dinto bânnya' khasiat-khasiatèpon, bait-bait Burdah, bait per bait. Ya, Imam Al-Busiri ka'dinto è dâlem Burdah napa-napa èssèna. Sè palèng bânnya' èngghi panèka ngalem-ngalem Kanjeng Nabi. Molaè dhâri awal sampè' ka akhir. Nèka namong tentang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau kan adhâbu, "ما مدحت محمدا بقصيدتي، ولكن مدحت قصيدتي بمحمد." Ghulâ nèka nyanjung-nyanjung, mojhi-mojhi, ngalem-ngalem dâ' Kanjeng Nabi Muhammad kalabân qasidah bânnè. Bânnè ghulâ nèka ngalem Kanjeng Nabi Muhammad kalabân ghulâ panèka nyanjung-nyanjung Kanjeng Nabi nèka. Kalabân qasidah ghulâ nèka. Bânnè ghulâ ngalem Kanjeng Nabi Muhammad nèka. Kalabân qasidah ghulâ nèka. Sè èssèna kapan lem-ngalem Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè sebaliknya, justru ghulâ panèka ngalem qasidah ghulâ nèka kalabân sabâb Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi sè èpojhi nèka ghi qasidana. Kalabân nyebbhut-nyebbhut Kanjeng Nabi Muhammad nèka qasidana sè molja. Bânnè Kanjeng Nabi Muhammad panèka pas jân molja polana èlem-alem, bhunten. Tapè manabi qasidah panèka lem-ngalem Kanjeng Nabi, èngghi qasidah nèka sè dhâddhi kaalem. Qasidah sè dhâddhi kaalem. Kanjeng Nabi panèka orèng sè ta' samè sareng sè laèn. لم يحتلم قط. Kanjeng Nabi nèka ta' pernah ihtilam. Ta' pernah amèmpè metto mannèng, bermimpi basah. لم يحتلم قط طه مطلقا. Nabi Toha ka'dinto sama sekali ta' pernah amèmpè metto mannèng, sojhung lanjhâng, مطلقا أبدا. وما تثاءب أصلا في مدى الزمن. Kanjeng Nabi ta' pernah awai-owai sama sekali. Molaè dhiggi' kènè' la kala ta' awai-owayan sakalè. Mangkèn na'-kana' bhâji' nèka sakejjhâ' awai, sakejjhâ' awai. Iyâ la kala manossa biyasa, awayan malolo ghi' kana', ghi' bhâji'. Sakejjhâ' awai, sakejjhâ' awai. Kanjeng Nabi nè ta' pernah awai. Molaè ghi' anom, molaè ghi' bhâji', molaè lahir, sampè' ka sèdhâ ta' pernah awai Kanjeng Nabi. Kamma bâdâ orèng ta' pernah awai. Wai malolo. Lebih-lebih ketika kita panèka bânnya' adhâ'âr. Jân bânnya' owai-owaina. Kanjeng Nabi nèka ta' patè adhâ'âr sampè' seppo, ya ta' patè adhâ'âr Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka ghân saarè, ghân du arè, ta' adhâ'âr. Mon kita-kita panèka jhâ' rèng saarè du kalè. Kadhâng mon pa'-teppa' molodhân ghân tello kalè. Bisa sampè' lebbi, ghi' ngemmel polè. Kanjeng Nabi panèka dhing ampon dâpa' ka tello arè pa-napa'an ka'dissa' nèka èghânjel. Perutnya panèka, padhâ'ârna panèka tabu'. Padhâ'ârna panèka èghânjel panèka ngangghuy bâto. Mon kita ta' pernah bhunten sampè' aghânjel tabu' dârina lapar, sobung. Mala sè segghut panèka sabbu'na èlorghâi. Jhâ' ngakan malolo. Sabbu'na èlorghâi malolo. Karena ngakan bânnya' ghâllu. تعب أصلا في مدى الزمن. منه الدواب فلم تهرب. Kèbân-kèbân ta' buru dâri Kanjeng Nabi nèka. Karena merasa aman, ta' kèra ganggu. Sakala tadâ' sakalè kalakowan-kalakowan aganggu Kanjeng Nabi nèka sobung. Manabi kita panèka lako bâdâ, jhâ' kalakowan aganggu rèng-orèng panèka. Maka kèbân-kèbân ta' merasa aman dâri kita. Mon ajâm umpama pas neng-neng, ètegghu', èret-pèrèt, èaddu. Mano' pas neng-neng, pagghun èpèghâ'. Ta' kèng parlo napa, kèng èpèghâ' ghu-ghânggu. Ta' parlo napa. Tèka sambellè dhu napa jhâ' ghun mano'. Tapo' bân sè abit-bit bulun kissa'. Rèpot ghâllu, rèpot bânnya', dhâghingnga sakonè' ghun tolang bânnya'. Jadi, tèka ampon la ètemmo jhâ' tadâ' manfaat macem panèka. Sapa ghun èpèghâ'? Makana buru kèbân-kèbân mon bâdâ kita panèka. Bâdâ mano' buru, ajâm buru. Tako' kita. Kanjeng Nabi bhunten. Tadâ' kèbân buru dâri Kanjeng Nabi. وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. Mon lala' nèka ta' pernah nèngghâ' ka bâdânna Kanjeng Nabi. Sobung. Sabâb napa? Kanjeng Nabi nèka bersè. Zahir batin bersè Kanjeng Nabi nèka. Pangghâli'na jhât bersè. Panèka lowar kotor, dhâng-kadhâng bân lem-dhâlemma kotor sakalè. Èngghi kotor sombong, èngghi kotorra su'udzon, èngghi kotorra neng-oneng, kotorra iri, kotorra ojub, kotorra cerrè'. Potoran lebur alem, lebur pangkat, lebur kedudukan. Èngghi kotorra pegghel, kotoran malolo. Lowarra kotor, dâlemma kotor sakalè. Lowarra kita panèka. Lako kalowar pello sè ta' nyaman, ta' seddhâp, bâuna ta' seddhâp. Apello, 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 kerrèng, cèlo' bâuna, bâ. Bâdâ sè cè' tandhessa bâuna panèka. Lebbi-lebbi manabi kalèncapna cè' teppa'an kotor. Mon kalèncapan kotor panèka bâuna ta' nyaman. Makana mon orèng kona ka'issa', mon kalèncapan nèka ngangghuy kapor, ngangghuy kapor, padâ bân bâbât ka'issa'. Bâbât embi', bâbât sapè. Nèka mon terro tadâ' ka'issa' ngangghuy kapor, malè mon terro tadâ' kotoran-kotorna, malè ta' cekka' kotorna, ngangghuy kapor ka'issa'. Bersè, Pak. Dâ' nèka kèya, kalèncapan mon terro ta' kot-lokotna ngangghuy kapor. Dhâddhi takala ojhâng, takala apello, ta' landhes bâuna, bhunten. Ta' landhes bâuna, jhâ' la bersè. Kèng mon kalèncapan kot-lokotan, kèya pello sakonè' landhes bâuna. Ta' seddhâp, bhunten. Ta' seddhâp. Kanjeng Nabi panèka manabi apello, ta' ngotorè, bhunten. Ta' ngotorè. Ta' bâu arngèt, enten. Mala bâu ro'om. Jhân bânnya' pellona jhân ro'om. Makana Kanjeng Nabi nèka bhunten ta' ètongko'è lala'. Lala' panèka sè lebur panèka mon bhârâng sè u-bâu, sè tor-kotor ka'issa'. Makana mon orèng panèka leburan ka bhârâng sè maksiat-maksiat, nèko ca' manossa lala'. Manossa lala', dâ' ma' lala' nèngghi sè lebur nèka. Mon kajhubâ', mon èjâgâ bhâghus, ta' kenceng, bhunten. Nèka lala' nèka. Lala' nèka bânnè sè om-ro'om, sè ghus-bhâghus, sè bersè, ta' endâ' ten lala'. Sè lebur lala' panèka mon sè ceng-bâceng, sè tor-kotor. Ka'issa' sè èkendhi'in lala'. Mon sè lala' nga' ghânèka, èjâgâ bhâghus ta' endâ'. Mon èjâgâ jhubâ', oh, langsung oke. Ka Kanjeng Nabi lala' nèka ta' pernah nèngghâ. Karena Kanjeng Nabi nèka molaè dâri lowar bân dâlemma. Panèka lakar bhâghus malolo, bersè malolo, tadâ' kalakowan-kalakowanna Kanjeng Nabi sè kalèro. Ta' èsèngghâ'è mèn lala', bhunten. وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. È dâlem bhâdhânna Kanjeng Nabi sè bhâghus nèka ta' pernah ètèngghâ'è lala'. بخلفه كأمام رؤية ثبتت. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ka'dinto ngolatè ka adâ', panèka ngolatè jhughân ka budi. Dhâddhi, Kanjeng Nabi maddhep ka tèmor sekaligus onèng ka bârâ' jhughân. Ta' osa atolè Kanjeng Nabi nèka onèng. Ta' osa atolè. Seakan-akan neng è budina panèka jhughân bâdâ socana. Bâdâ ma'rifatta. Seakan-akan sanèka, dhâddhi padâ. Kaadâ' bân kabudi nèka. Dâ' bhidhâna sami-sami ngoladhi. Nèka Kanjeng Nabi. Ta' osa tolè. Nèka nyamana irhas. Pecah, ta' sempat pecah. Kecuali bi' Kanjeng Nabi nèka ngènjhâ la kala ètadâ'in misalnya. Mon kèng ètadâ'in, buru nèka. Tapè mon pas bâdâ dâ' tadâ'na sennèna Kanjeng Nabi nèka kennèng ghâbây obat. Kennèng ghâbây obat. Mon dhinèng mangkèn kan dhâddhi virus, Kas. Virus. Kassa' èpakalowar polana jhât aghindhu' panyakè'. Dhâddhi bân sistem bhâdhân panèka bâgiyân sè ampon la nyambi kotoran-kotoran kassa' èpakalowar. Sebagaimana dhâ'ârân sè kantha jhughân sè ta' èkabhuto bân bhâdhân, sè ampon berbahaya ka bhâdhân nèka èpakalowar. Lèbât neng duwâ' jhâlân adâ' bân budi. Manabi kemmè lèbât jhâlân adâ', manabi khara' panèka lèbât neng jhâlân budi. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'isat. Wa la yura dhilluhu fis syamsi dzu fatani. Pangghâlina Kanjeng Nabi nèka, pangghâlina Kanjeng Nabi anèka ta' asarèn. Ta' asarèn. Atèna ta' asarèn, pangghâlina ta' asarèn. Walaupun socana panèka ampon ngantok sakalipun. Asarèn mon socana. Mon socana asarèn, mata sarèn, socana ka mata. Mon socana panèka asarèn. Tapè manabi pangghâlina bhunten ta' asarèn, bhunten. Pagghun ajhâlân, pagghun enga' ka Allah terros nyambhung ka Allah, pagghun. Pangghâlina Kanjeng Nabi, walaupun ampon la asarèn socana. Dhâddhi ta' kèra bhâtal wudu polana asarèn. Wal ainu qad na'isat. Wa la yura dhilluhu fis syamsi dzu fatani. Bân jâng-bâjângnga Kanjeng Nabi nèka ta' èpangghi bhunten. Ta' èkennalè bhunten. Sobung jâng-bâjângnga. Sakalana neng è tèra'an arè ka'issa'. Sobung jâng-bâjângnga. Ya Allah. Èkoca'a manossa biyasa. Sè tadâ' jâng-bâjânganna. Makanya ketika pandhita Buhaira panèka kadâtengan rombongan, èdingngaghi, anu, sobung polè rombongan nèka sanèka kanto. Bâdâ kènto, namong è lowar kènto. Kassa', anu pun, èghâbây tokang jâgâ di lowar. Nyoladhin bân pandhita Buhaira. Ropana sè dâteng nèka bânnè sè bâdâ tandhâna, tandhâna pon la, napa nyamana nèka? Ondhem panèka. Ondhem panèka. Anaongin. Ternyata ghi Kanjeng Nabi nèka. Ècapo' sè nerra' arè, tapè tadâ' jâng-bâjânganna, cè' rèng pon lè ètotopen ong-naongnga anu kassa' jâng-bâjânganna ondhem jâng. Ècapo' jâng-bâjânganna ondhem pertama polana nèka. Dhâddhi, tadâ' jâng-bâjânganna, yâ la ètotopen ondhem. Kanjeng Nabi nèka cè' tèra' dhibi' polè. Secara hakikat, sa' tèra'an Kanjeng Nabi nèka alebbiyân bân bulân. Alebbiyân bân arè. Tapè èngghi bhunten, jhâ' bâdâ jâng-bâjâng nèka, sa'. Katifahu qad alata qauman idza jalasu. Bâng-ghibâng Kanjeng Nabi, bâuna Kanjeng Nabi kènto tèngghiyân ètèmbhâng bân orèng laèn. Manabi alèngghi misalnya, sè ghi tèngghiyân panèka dhing Kanjeng Nabi. Bânnè polana lanjhâr bânnè. Ghi jhâ' tèngghiyân Kanjeng Nabi. Apolong bân rèng lanjhâr, èngghi tèngghiyân sakonè', apolong bân rèng penthet, tèngghiyân sakonè'. Kanjeng Nabi nèka. Artèna Kanjeng Nabi nèka orèng sè palèng molja, pagghun lebbi molja. Tapè Kanjeng Nabi nèka tawadhu. Sehingga manabi tapangghi bân orèng sè penthet, Kanjeng Nabi ghun tèngghiyân sakonè'. Tawadhu nyamana. Bânnè tèngghiyân bânnya'. Bân rèng lanjhâr sè ka'dinto jhughân. Tèngghiyân Kanjeng Nabi. Indal wiladati sif, ya dza bi mukhtatini. Ketika Kanjeng Nabi nèka lahir, ampon lahir è dâlem kabâdâ'ân pon ikhtitan. Ampon la coplak kulufa ka'dissa', ampon la sobung kulufa ampon. Ampon la ghântas, ampon la ghântas. Tadâ' kulufa padâ bân sè asonnat, pon la asonnat kadâ' nèka. Bânnè kèng èsonnat sètan, mon ca'na rèng konda kassa' yang ditandi èlmo ghi. Akhirnya kan mon bâdâ rèng ghântas, mon rèng ghi lahir kan èsonnat sètan. Sètan tèghâ nyonnat ghânèka. Akhirnya kenceng, bhunten. Sètan nèka lakon tadâ' sè teppa'. Tako' la nyala'a malolo ghun. Lakon aganggu malolo ghun ka manossa nèka. Hadzal khasaisu fahfadha takun amina min syarri narin wa surraqin wa min mihani. Keistimewaan-keistimewaan ghellâ' mola panèka. Nèka kènga'è nèka. Nèka apallaghi nèka. Mon sampèyan apal dâ' keistimewaan-keistimewaan sè molaè ghellâ' panèka, bhâkal aman sampèyan panèka dâri matè katonon. Bhâkal aman, bhâkal salamet dâri katonon. Bhâkal salamet jhughân dâri malèng-malèng sè ngèco'an. Salamet dâri bâlâi-bâlâi, dâri bencana. لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا، وما تثاءب أصلا في مدى الزمن. منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. بخلفه كأمام رؤية ثبتت، ولا يرى ظله ولا يرى إثر بول منه في علن. وقلبه لم ينم والعين قد نعست، ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة صف يا ذا بمختتن. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمنا من شر نار وسراق ومن محن. Kalebbihanèpon Kanjeng Nabi, sè mon panèka terros èkènga'è, nèka paèng apalagi bait-bait macem panèka. Maka bhâkal salamet. Poko'en pan-ponapan sè dhâddhi aleman-aleman ka Kanjeng Nabi, mengisahkan keistimewaan-keistimewaan Kanjeng Nabi panèka mastè nyalamettaghi. Akadhi molodhân panèka, polana teppa' neng molodhân panèka diperingati tentang kelebihan-kelebihanèpon Kanjeng Nabi. Makana bânnya' nyalamettaghi. Dhâddhi kaontongan, dhâddhi kasalameddhân, dhâddhi kamoljâ'ân. Terrangaghi dan Imam Syafi'i panèka madhâbu, "من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ طعاما وأخلى مكانا وعمل إحسانا وصار سببا لقراءته بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويكون في جنات النعيم." Orèng panèka manabi amolod. Dhâlem orèng molod nèka, jhâng-onjhâng orèng. Nyèyapèn dhâ'ârân. Pa'-mateppa' kennengngan. Pas ka'-ngangka'èn orèng. Ngamabhunga orèng. Pas terros maos shalawat, maos sanjungan-sanjungan ka Kanjeng Nabi. Manèka lagghu' bhâkal apolong bân orèng-orèng sè pèlèyanèpon Allah. Orèng sè molja-molja, sè tèngghi-tèngghi pangkaddhâ. As-siddiqin, asy-syuhada, as-shalihin. Orèng siddiqin. Orèng-orèng sè ongghu-ongghu iman, orèng-orèng sè ngongghuwaghi è dhâlem kaimananna. Orèng-orèng sè matè syahid, orèng-orèng shaleh, bân neng-enneng è sowarghâ Na'im. Neng è sowarghâ Na'im. Nèka orèng sè amolod. Sè konjhângan, sè konjhângan ka'dhissa'. Nèka nyamana entar dâ' ka raudhah. Entar konjhângan, dâteng ka konjhângan molod, nèka entar ka raudhah nyamana. Raudhah artèna man-tamanan sowarghâ. Manabi neng-enneng è Mekka bâdâ raudhah. Neng-enneng è Madinah jhughân bâdâ raudhah. Tempatta orèng-orèng sè amolod panèka jhughân raudhah. Tempatta orèng amolod panèka nyamana raudhah jhughân. Sami man-tamanan sowarghâ. Manabi neng Mekka, è bâbâna pancoran emmas kassa' raudhah. Ca'èpon Sidina Utsman. bin Affan. Antarana Rukun Yamani, Rukun Hajar Aswad. Man-tamanan sowarghâ. Tempatta orèng sè amolod nèka jhughân man-tamanan sowarghâ. Dhâbuna Imam As-Sari As-Saqati, qaddasallahu sirrah. "من قصد موضعا يقرأ فيه مولد النبي صلى الله عليه وسلم، فقد قصد روضة من رياض الجنة." Orèng-orèng sè aniyat entar dâ' ka tempatta molodhân, maos-maos molodhân, maka orèng ghânèka berarti ampon la entar dâ' ka man-tamanan dâri man-tamanan sowarghâ. Entar ka man-tamanan sowarghâ. Insyaallah, alhamdulillah, kita ampon la onèng amolod è tengnga malem. Alhamdulillah. Asareng bân para habaib. Habaib. Sè cokop bânnya' sè hadir, bellâsân para habaib, para kèyaè, polowan kèyaè, nya, alhamdulillah. Neng tengnga malem kita panèka meddhângaghi kecintaan ka Kanjeng Nabi. Nyambhung atè, nyambhung pangèsto, meddhângaghi kabhungaan, kajembhârân. Nal-ngennal ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èparhatèyaghi bân Rasulullah. Satengnga malem kita panèka berhubungan atè bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngalakonè parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Dhâddhi bhunga kalabân fadl Allah, kalabân Allah, bhunga kalabân rahmat Allah Ta'ala, bhunga kalabân bâdâna Ghustè Rasulillah. Karena panèka lebbi bhâghus ètèmbhâng bân artana, ètèmbhâng bân atoko bhâko. Panèka manabi ampon la ta' ètakdirraghi bân Allah Ta'ala bâdâ bhâi pasanan sè ta' tekka, karena lakong-lakong nga' mangkèn pas teppa' ka pasa'na bhâko, tidak remma sè entar. Tekka ta' teppa' ka pasa'na din dhibi' tatangghâna. Tidak remma cèng jâr abân rèyan. La ètolongè orèng, ma' ta' nolongana ka orèng. Nèka wah bâdâ bhâi jhâlân, ta' anu palèng. Artèna cè' kèng la ta' nèng bujâ' sè ta' tekka sènè. Tapè malar mandhâr jhughân sabâb pangaterrona ka'dissa', pangaterrona nyata niyat pagghun. Kèng ghun polana ta' bisa dâri kabâdâ'ân jhâ' mola. Mandhâr-mandhâr jhughân èarghâna bân Kanjeng Nabi. Padâ èkennala jhughân bân Kanjeng Nabi. Sabâb bânnè kèng karana ta' terro. Pola terro. Niyat la kowat, coma la ta' ètakdirraghi bân Allah. Bâdâ sè marè masak, tako' èco' malèng. Bân samacemma bhâi, bâdâ bhâi. Alhamdulillah, kita jhughân kodhu bersyukur. Parèngè takdirraghi bân Allah Ta'ala. Mandhâr-mandhâr kita panèka laghi' ètakdirraghi polè neng è taon-taon yang akan datang. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Mandhâr-mandhâr kita panèka tamaso' dâ' ka sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, "من أحبني كان معي في الجنة." Sapa-sapa orèng sè cinta ka sèngko', maka orèng jârèya abhâreng bân sèngko' neng è sowarghâ. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Yang akhirin kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله، ما ضاقت إلا فرجها الله. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. أنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم فرج ما نحن فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا قد قرأنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك فأفض علينا ببركة خلع العز والتكريم. وأسكنا بجواره جنات النعيم. ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. وأجرنا من عقابك الأليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله أهل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء، وكن لنا عونا ومعينا ومسعفا، وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار، ونجنا من جميع المخاوف والأخطار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار، واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار. بلغ اللهم وأوصل ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم في شرف آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل منهما من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت التلاوة الشريفة من أجلهم وسببهم وجهتهم، وأنت أعلم بهم منا خاصة، وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم، واجعله نورا نازلا عليهم، وجاف الأرض عن جنبيهم، وافسح اللهم لهم في قبورهم مد بصريهم، وارحمنا إذا سرنا إليهم. كذلك اللهم لهم ولمجاورهم ولسكان ترابهم ولسائر مقابر المسلمين، ولنا ولوالدينا وأساتذتنا وأساتذ أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بدعاء الخير ولعبيدك الحاضرين السامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين. واحرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tapangghi polè dalam setiap pagi dengan kegiatan, frekuensi, dan jam yang sama. Insyaallah kalabân idinèpon Allah, moga-moga senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan sareng maonèpon Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya rabbal alamin. Wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Waalaikumsalam.